Om Swastiastu. Tiang mencoba ya untuk memberi satu pupuh, satu pupuh ngantung. Pupuh ngantung dibilang pupuh ngantung gajar lah. Contoh ya. Itu pupuh ngantung bisa digunakan di rejang déwa, bisa digunakan rejang renteng juga bisa ya. Rejang renteng atau yang lainnya. Coba ya. Rejang renteng. Nggih, nika manten. Mugi prasida antuk lajin nggih. Suksma.